Kailangan yun. Okay, thank you so much, teachers, no? Abi kong 3 minutes, murag 1 minute naman ito mga teachers, no? Ay, sige, katubog sila mo sayaw, apil po na ito mga former teachers ron. Balag agakon sila mga anak ko kasawag mga apil ron. Bita, so this time, para makalakaw ng atong school principal, kaya doon na pa siya lakaw, kabahin sa DepEd, let's give a big round of applause once again for the school principal of Anas, Sir Julio Lim. Again, thank you so much, Sir Ivan, for our DMC of this event. I am so happy today kay natukod na nahimo na jud niya itong grand reunion. At the same time, I am so happy today gihapon. I'm very much happy today. Why? Because of our first reunion, our first alumni get together. And the second time, it was my day to be take out as principal too. So, promote kintahay ko mo nang lahi po, di ko muadto, gingon bitang, di pa ko muadto ato, ma'am, unsa may tabo. Instead that my appointment will be dated today, it will be dated on the second time na po ipanghatang among appointment. So for that reason, ningan jud ko nga pasensya na jud og di ko kahuman sa program. Anyway, the programs, the activities that we have today are being well taken care by our teachers here. So again, thank you so much, Sir Ivan. Thank you so much here. Alright, sir. Bisag wa kaniya, sir. Okay naman pa, sir. Kami nagpuputiri. Dito, Sir Lim. Thank you so much once again to our school principal of Anas Elementary School. Once again, a big round of applause for Sir Julio Lim. Okay. Kada nagpamatuod nga kuan yun. Inga na ka busy pa sa ma-promote na ta. So sunod, ma-promote na po tapuhon o kuan. Mayor sa Silda. So again, kana nasa classroom dali na mauwi ginoo ko. Murag gamay-gamay rataan ni. So for sure, kay naman ta mga batch kay 1960s pa, bahala na mag-adto sila kay nagi-wheelchair na bayapon sila. Ang kitang ang ako nagigaut na, o binsak din naman na siya. Ibagbalag at sinilas, basta importante magyaw-yaw ko din sa atong atubangan for this first year for get together, no? Sa tuang dear school, Anas Elementary School. Alright, so this time is the recognition of our batches. Sige, ingani nga ito ang flow, aniha. Ug matawag na ko ang inyong batch, palihog og sakat at sa stage, mangambak ta og kuman atong kinabuhi. Bitaw. Matawag na ko inyong batch here, kung saka sa stage together with the special people nga sa stage, mag-pictorial ta. Dito pa matugay-tugay, wala dagang, anang